хьоашал да шуга, мехкахой, тхо хьоашал да Наьсаре. Тахан вайна журах локъамаш мишта кийчъю из хьахьокхаргда Аьржакхнаькъан Марем. Марем, дӀаболабу-кх вай болх, болабу? Дала аьнна дале. Ераш сона хьийхай дукха ха йоацаш. ЧӀоагӀа хоза даар да, Ӏуйрийна кхы хоза чацайна хӀама оттаергьяц, яйха минот яле хьайоалаш я. Вай зӀамига долча хана денз бен массанена ховш ма дий, журах яь хӀама полезно йолга, дика йолга. Дика лаьрхӀа боккхийча нахаца цхьа. Массахана оалаш я хӀама да. Ӏуйре жура юкъе ца хилча, дош дац яхаш, массахана дувцаш ма дий из. ТӀаккха хӀанз сиха венна хила, хӀанз тӀехьарча хана нах балха ма бий вайна. Да. Сиха хьакийчъеш хул-кх яхаш хулий? Хул. Сиха вӀаштӀехьадаккха йиш йолаш хӀама да ер, да, цӀена аргӀоча. Да, 10 минут яле, цӀендаьнна хоза яь хӀама Ӏооттаяь, любой кхалсаго дӀавахийта йиш йолаш хоза яь хӀама я ер. ТӀаккха хӀанз мишта кийчъю из, аз дӀахьокхаргда. Кийчъю ба вай укх лаьтта? Кийчъю ба. Сона ер кӀай жура е йиш я, но сона ажагӀа жура хозагӀа хийтад. ХозагӀа хийтад сона. АжагӀа жура кӀезига хьоар деза, шекар, ятта шура, фуъаш, сода, тухе. И чуть кӀезиг-кӀезига генардатта деза да. ХӀанз сискал кийчъеш хилча, дукхагӀа беш бола кийчам ер ба-кх вайцига? Ба, но хӀанз ер хӀанз дулдаь хӀама ма дий ер, фуъ тохар, даьтта тохар, шура тохар. Хьалха духхьал хий журагӀа еш хиннай сискал. ХӀана аьлча, из дикагӀа я аьнна хиннад из, хац сона, полезный йолаш да хинна хӀаьта-кх из. Ца талхара, масса долча хӀамана. Да, да. Хьая Ӏилча хӀама деш мишта хиннадий цун. ТӀаккха шоашца цхьана да, дӀаболхаш хилча, маӀа наха дӀахьош хиннай шоашца цхьана, да, лоамашка дӀаболхача. Шурал кхехкаш дукха дийцадар оаха, хьалха аз дӀаязбеш нахага. Шурал кхехкаш хиннай хила, хица кийчъяь сискал яхаш. Да, хоза хулаш хиннай, чӀоагӀа чам болаш хиннай. ДӀаболабу вай болх, да. ХӀанз фу тоха еза аз, да, ши пел ятта шура. Цхьа оркан. Ӏомадаь хургда из, мишта фу тоха еза. ХӀаьта тешаме хургдолаш мишта Да, хьажал, ши пел. Ятта шура. Доккха, ну, хӀанз примерно пхи сага, Ӏуйрийна виъ сага, пхи сага яал хулар тоам болаш я. Так, кӀезига. Хьажал, кӀезига дукха шекар тохаргда вай укхунна, дукха дезац. Так. Цхьа фу. Морзал, сел дукха морзал муцлу цо, хӀаьта даьтта чу ца даар дика да оалаш, хӀа, шекар тохар. Иштта хургдолаш да. Тох ши пел ятта шура, цхьа фуъ. КӀезига шекар техар а цо? Да, цхьа ах Ӏайг, зӀамагӀа бола цхьа ах Ӏайг кхы дезац из. Тух иштта, хьажал, биза боацаш Ӏайг бий сел, биза боацаш, нийса хул укхун иштта. ХӀари. Так. Сода тоха, тух? Сода тоха, хьажал, иштта. Кхы дукха дезац сода. Так. ХӀанз кегаю аз, кегаю. Так, иштта хьоар дий, лайса кийчдаь хьоар да, иштта цхьа Ӏайг хьоар тох вай укх тӀа. Аз жура дӀатохалехь тохаш да хьа. Тохадаь. Аз жура аш тосал, даже лаьрхӀа-лаьрхӀа дий, иштта баца, цхьа ийс Ӏайг, бархӀ-ийс Ӏайг. Аш тосал. КӀезига-кӀезига тосаш, жура дӀаэца веза, дӀаэца веза, хьа цхьа веза, цхьа кегача ба. Ах, ер хьаеш хала яц. Марем, хӀанз аьлар-кх вай из, дукха хана денз хьадоагӀаш ма дий, ер керда хьийха да сона яхаш а ер. Но хьалха, вообще хьалха еш хинна хӀамаш, хӀанз санна хӀамаш етташ хиннаяц, духхьал хий мара. ТӀатӀахьаьжча ховш хул-кх из, ховш. А, да. Бикъ, прямо бикъ тӀоа бий, бикъ тӀоа, из санна хила еза укхун консистенци, хьаэцадаьлча. Эггара укхун атта дикагӀдар фуд, хьаеш хала ца хилари, и чам болаш хилари, тӀаккха из ятта шури, из жури вӀашагӀ ужла хӀама цхьа, ший хоза хьача хьайолакх цо гӀи, хоза видео еттача ятта тхона мер хоза. Хоза хул чӀоагӀа. Ачта сакха. Венчикаца из деш хилча да, булик хӀама ца хилара, хӀа, дика да. Локъамаш хьалха денз вайна ховш ма дий, е жура меттел хьоар теха е йиш, ачта сакха. Хьоар, дукха вай еш я локъамаш, хьоар теха еш я. Ай, жура еш, кера атта дика хила мегаш. Хоза, хоза. Чам хилар со. Полезно, да. Кхы деза? Деза кхы цхьа. Ӏагицани Ӏочубиллар ер, аькъач, иштта цул чӀоагӀа дӀай-хьай ца бодаш, бис беза ер. Ну, хӀанз дика хургба аьнна хет сона. Хьал иштта Ӏагицани хьажа веза, хӀанз сона йист дика болаш санна хет. Но дӀа хьаетта волаваларе, хьайна из кӀезига хеташ хуле, жура Ӏотоха йиш я, новкъа бац. ХӀанз кӀезига даьтта тоха деза, вот примерно хӀанз иштта цхьа столовый эгг хургдолаш дий, дукха дезац. ДӀаэду аз. ТӀаккха дӀаэду. Из дичахьа Ӏолетац ераш. ТӀаккха хьаетта ма йоалий хьо уж? Йоал. ДӀахо кхы Ӏаькъач, Ӏаькъач, хьал эггара хьалха вай Ӏочуйохкача хана дий, кӀезига цӀера даьтта из ду вай цу чу, ну, кхы хьакха дезаш хилар. Ӏаькъа хьалха латташ ма йий? Аз из даьтта ӀотӀаийдача юкъа йоал мегаш я-кх из? Эггара сона акхар дика хетар фуд, ераш кхерза ца хилар, кера атта ма йий ераш юаш хилча. Етташ хилча. Етта хоза я вай, фу нах дувц. Ца бакъ Ӏагица боарам ба-кх, ба, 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 ба. ХӀанз хоза вӀашагӀъийнай из? Даьтта хӀанз дика дӀаийнад вай уже. Иштта из да. Всё, хӀанз хьабатта мара ца безаш ба ер уже, кийча ба. Закваска чу дӀа а даха. Ӏаькъа дика йохьаенна хила еза. ЗӀамига эггара хьалха даьтта из ду вай укхунна, дукха де дезац ер. ЦӀера чу. Аз массахана фу ду аьлча, эггара хьалха ца Ӏочуйийле, хьож со. Хьож со эггара хьалха сай укхунна. Кхоачам бий полностью эггара хьалха. Сона ер чӀоагӀа нийса хет. Ну да, хӀаьта хӀараш дика езац. ХӀаьта хӀанз цаӀ хьажа-хьажа эггара хьалха тӀаккха из дергда вай. ХӀанз цаӀ пару то йици, хӀама хетта цаӀ хьанийса хьалха, е, хӀанз хьалха е мо Ӏаькъаш мишта хиннай вай, даьшка хиннаяцар, ер чӀоагӀа атта хӀама Ӏолатац укх чу. Оаха чӀаьпилг ду укх чу, чӀоагӀа дика ер атта чӀоагӀа. ХӀанз эггара хьалха цхьаннега вай хьажа-хьажа. ХӀанз дукха латташ санна хетий хьона, дика йохьаенна хиннаяц мо? Ну, хӀаьта дукха латтац, сиха ер хьайоале, чура бий дувхал из. ГӀо цӀи йоагаш хилча дика. Хо, хо. Хьажал, ер кӀалт йоаккхача хана дий, хӀун ер яьнна сенах хадда еза аьлча, хьажал, Ӏо ца йодаш йис еза из. ТӀера дӀачӀоагӀа, дӀалоацал еза из. Да, лоацал еза. ТӀаккха уже ха мара дезац из, уже из даьлга. Всё, Ӏочуяхка йиш я вай ераш хӀанз. Нормально, ховш да ер хӀанз. ХӀанз цӀагӀа наьна, даь-наьнаца хьалхийна дезалхо, из къаьнара вай дай хӀама дезаш хул оал хӀанз. Хьона мала ва из хӀама чу? Са даь-нана, са даь-нана чӀоагӀа хоза яа хӀамаш кийчъеш яр. Массахана цунгара Ӏомадаь дукха хӀама да са. Цо чӀоагӀа цӀагӀа массаза лелабора тхона жур. Жур лелабора, шурагӀа яа хӀама доахан ма дарий хьалха массанеара. ЧӀоагӀа хоза хулар. Дувцац. Жура яа хӀама. Жура. Кертера лоархӀарий? ЧӀоагӀа лоархӀар, сискал йоацаш, кӀира хургдар вай, хӀанз-м сел чӀоагӀа яа яц. Сискал юар, хьалтӀамаш юар, хьалтӀамаш шин тайпара ма хуларий, кӀайи ӀажагӀеи журах. Хьанал дикагӀа. Е, хӀанз дукха нах ма бий вайна чӀоагӀа могаш боацаш. ХӀанз сона хезад, дукха наьна хеза хургда из Ӏуйранна ахпел жур. Хий кипяток нана чу ӀотӀаетта, Ӏооттадаь, Ӏуйранна натощак из тӀера хий мелаш хилча, сахар чӀоагӀа лохлу йоах. Хьалха лазараш хала мишта хиннад ер, постоянно биарг хургда-кх из. Рационе массахана жур хиннаб, жур. Иштта хулаш. ХьацӀийлар из. Из яьннай уже йисте. Ераш яа йиш я, тӀоацани яа йиш я, кӀолдаца, нахчаца, модзаца, вареньеца, хӀара сага йиш я вкусага хьежжа дий, массайола чӀоагӀа чам болаш хул. ГӀалмакхий чай леладора оал хьалха. ГӀалмакхий чай дий, чӀоагӀа полезно долаш, массахана вай даьша леладаьд из. Массахана, сона хӀанз зӀамига йолча хана дагайоагӀаш, плиткаш ераш, иштта йолаш. Йоацаш цӀа дацар. Шура тӀаетте. Дезача тух тоссаш, дезача шекар. Дукха хӀама дӀадаьннад вай хӀанз уже. ДӀадолаш латт. Дукха хӀамаш лелац деш. ХӀанз тӀехьарча хана хӀаьта вай даьша леладаьча хӀаман хьатӀабоагӀаш латт. Латт. ХӀанз хьона дагадоагӀача из, ер сискал иштта лоаттаяр вай даь Ӏадал лоаттаяр. ХӀанз даь-нанас дийцача фу дагадоагӀа? Сискал хӀанз сога цо яхачох хьалха лоам бахача хана, ХьоарагӀа я мехка мишта хиннай, са хиннар цу хана лелаяр сискал я, именно маькха меттала лелаяр я, сискал я-кх. Ну, аз тхьовра ма аллара дий, цунах со деш хӀама житта яц. ХӀанз кӀаьда хилийта безам хилча, цо сога хьаалара дий, коа чу из Ӏочуйоле кӀезига, из хӀамаш техаш санна, кӀаьда хул из. Ӏочуйолча хана коа чу, коа чу Ӏочуйоле хул, тӀаккха шортта газа тӀа уж хьайоттаяь. ЧӀоагӀа хоза хул. Хьалха пишкаш ма хиннай, вай дахча чутехкаш, цу тӀа еш ма хиннай из яа хӀама. ФуннагӀа дале а чам кхы-кхы бесса хиннаб хьалха еш хиннача яа хӀаман. Укхар царна чӀоагӀа хоза хул вайнаьха мист берх. Из мист берханца ябакхаца божа ба берх ба? Ябакхацани, дулхацани, мист долчунцани шоай гурахьа хьакийчбе, Ӏооттабе, Ӏанна лелабеш хиннаб из хьалха мист берх, чӀоагӀа чам болаш хиннаб. И чӀоагӀа полезни ба аьнна, нанас оалар из, чӀоагӀа полезни ба аьле. Цо беш лелабеш бар из массахана. ХӀанз сенца оаш, сенца гур, ябакхаца гур оаш? И оаха ябакхацеи дулхацеи беа сона дагабоагӀа, чам болаш, тӀаккха кхехкаяь коартолаца чӀоагӀа хоза хул из, боккхийча наха ховргда ма дий из, чӀоагӀа чам болаш хул. Яа хӀама же. ХӀанз цу зӀамига йолча хана дий, кхычарна мишта хиннад хац, массахана новкъа хулар со. Хьо мичча хьежача, еррига блюдаш, цар рецепташ хулар, но вайнаьха именно ингушские блюда хилац, чӀоагӀа новкъа хулар со из массахана уж доацаш. ХӀанз дӀаийлача вай кийчъе йиш йолаш, чӀоагӀа хоза дукха яа хӀамаш я вай. Вай, хӀанз из вай из дулх хьалтӀам берх, е сискал, кӀодар, дукха хӀамаш я вай яхаш, хоза йолаш, чам болаш. Хила оалаш хезад сона из. Кхыча къаман наха юкъе бийсанна тхо тхоаш гӀазкхашта юкъе хӀанз Иркутске даьха дий тхо, из вай даар чӀоагӀа хоза хетар, массахана оаха кийчъяьча. МалагӀа дар да къаьстта хоза хеташ, малагӀа дар? Вай берхе, дулхе, хьалтӀаме чӀоагӀа вай ма хоза хеташ юаш хулар массахана лоалахой тха. Хьабе шоашта хьажа везаш? Хьабе хьажача, хӀаьта шун санна хьахилац тха оалар. А вай чӀаьпилг, вай чӀаьпилг хоза хӀама хургдий укх дунен тӀа, из ма дий чӀоагӀа чам болаш хоза даар. КӀолд хӀама чуяла да-кх из? КӀолд чуяла, коартол чуяла, ябакх чуяла, масса долча тайпара кхарза, датта, чӀоагӀа хоза ма дий вай даар. Уж хӀанз зӀамагӀа дола уж хингалаш, уж хӀамаш, хӀанз сона хетара, уж даьнна дукха хетац сона, хӀанз тхона духьал вахаш, чӀоагӀа цхьа дика Эсмурзнаькъан воккха саг хиннав, цар нускал доаладаьд, хьахетарга где-то 57-й год, иштта хӀанз, может, хьалха хинна хургда из, хац сона. ТӀаккха доаладаь нускал я, дӀачу ма ваьллинге, уж хингалаш де аьнна, уж хьадоахаш яла, уж хьакийчъяь хӀамаш. Ябакх чуяла хингалаш кийчъяь. Де яла хургья-кх из, дӀачу ма ваьллинге, ший вешийсега аьнна, дӀачу ма ха, цу вай нускало кийчъяьча яа хӀама ца тешаш вах со, аьнна, тӀаккха вай кхы-кхы яа хӀама ца йой, бӀаргадайна ца хилара дий, хайна хиннадац из. Но даьчул тӀехьа-м хоза ма хийттадий цунна уж. Шун бӀаргадайна хӀама хиннадац. ХӀа, иштта хет сона, иштта хьалха уж хиннадаларе аьнна, иштта цар дувцаш хезад сона. ХӀа. Ну, хоза даа хӀама да, чӀоагӀа. Вай мел дар-м да хоза даа хӀама. Ераш цӀера вай Ӏочуйохке, тӀера дӀалоаца ма лой ераш, тӀаккха дукха яь дезаш хул акхар ераш Ӏочуйохкаш. Но тӀакӀалтӀара, хӀа, тӀакӀалтӀара яхари сиха хьайоал ераш. Дукха хӀама дусац цун кӀалтӀехкача тӀехьа? Дусац, сиха хьайоал уж уже. ХӀанз вай дӀатехар дукха, 10-15 минот ма яц, хӀанз вай дӀатехар ши пел етта шура ма яцар, хоза цхьа, хӀа, оаркхо дизза даар да-кх ер, хьай цӀагӀа хьаяь яйха, свежий Ӏуйрийна. Сгущёнки, кӀай сгущёнка, цунца хул ераш чам чӀоагӀа хоза. Мерза хӀама езача безам болчо дий, шекар теха мерза е мег ераш, мерза хоза хул ераш чӀоагӀа. ХӀанз дукха сона ховш тӀехьа рецепташ да даже, е жур бетташ, торташ еш а дий. Е торташ, жур я мерза метташ. ТӀехьарча хана юле уж. Юле. ХьоарагӀа яа хӀама ца юаш нах ба вайна тӀехьарча хана тӀаккха. Ну, хӀанз сахар долча наха дунен чӀоагӀа дика ба аьнна хезад сона жур буаш хилча, поэтому царна дика даар да из. Ер вицвала йиш яц, иштта хьакӀалтоссе цаӀ, ер хьакӀалтоссача хана, ер хӀама Ӏо ца йодаш хуле, атта ма дий. Етта, етта, яӀни. Етта езий, шоллагӀа хьатӀе. А хӀанз е ноанал аьле оал, ноанал хьона цун чам чубахийта малув, Марем? Дер, сона, со тхай нанас яа хӀамаш хоза кийчъеш, нанас, са нанас, чӀоагӀа хоза. ТӀаккха юха со маьре яхачул тӀехьагӀа са маьр-нана цул хоза чӀаьпилг деш кхалсаг вообще хиннай аьлча тешаргьяц со, чӀоагӀа хоза чӀаьпилг дора цо. Дукха хӀама уже со йоаккханчул тӀехьагӀа, маьре яхачул тӀехьагӀа, из чӀаьпилг цунгара Ӏомадаьд аз. ЧӀоагӀа хоза хулар чӀаьпилг. Из чӀаьпилг деза дийца ма дий из, чӀоагӀа чам болаш да, сагӀийна далара. Да, да, чӀоагӀа хоза да чӀаьпилг. Хоза да. Массахана ю оаха. ХӀанз ер е со юлаьннача ден цхьа хана массанена чӀоагӀа хоза хет. ХӀанз кӀаьнкашта мерза хӀама ца юаш хоза хет ераш кӀаьнкашта. А боккхагӀчарна вешта хет. КӀолд чутесса тӀоабий, цунцара чӀоагӀа чам болаш я. Хоза хул. Хьалха со зӀамига йолча хана, массахана истол тӀа бешара хьаяьккха помидор, наьрси, хоха буци, хӀанз укх даарца хьона дагадоахаргда, хьона доахаргда из, массахана оттаеш дар вай. ХӀанз иштта, хӀанз молодёжа, уж мо хӀамаш дукха, из мишта вайно чам болаш я. ХӀа. Цу кийччарел дукха хоза я, чам болаш я яа хӀамаш ераш. Жал иштта. Хоза ераш. Чам а я уж хоза чӀоагӀа, хул ша лелача. Цхьачар ешяла хӀама ца хоза хеташ юргий? Ешяла хӀама ца, мала хӀама ца, маькха меттале санна я-кх ераш, хоза хул чӀоагӀа. Шаьца Ӏийна аравале. Со зӀамига йолча хана тха улица тӀара кегийча наха оалар: тха цига яйха яа хӀама я аьле, эхти дӀачутиги, ти даргаш Ӏооттаю тхона, оалар, из санна яйха яа хӀама я-кх. ХӀанз локъамаш кийчъя-кх вайца, Жура, кийчъя. Локъамаш еш. Хьажал, Ӏуйранна фетта юаш яа хӀама дий, сога хаьттача, кера атта йолаш, дика йолаш хургья, модзаца мерза хоза хетачоа, кӀезига модзал отташ яр йиача. ЧӀоагӀа хоза чам болаш, кӀезига кӀолд Ӏочукаргья, тӀехьа тӀо ӀотӀабилла, цунца чӀоагӀа чам болаш хоза. Чам тоабе я? Е, хоза чӀоагӀа. Ший чам болча, хӀа, ший хоза хетача тайпара. Йиш йолаш да. Я йиш йолаш. Хьаволча еш ялача хӀаманца, иштта из ма дой из. Е, иштта я йиш. Хьайна безам боагӀача тайпара, хӀара саго ший хоза хетача тайпара ма ю или мала йолаш я хӀама. Хоза кӀаьнкаш хьахиннай дӀахо долчох сага ший безам бар, цунца я йиш йолаш ва-кх. Тхьовра аьлар Ӏа, Марем, цу бий из кийчбе ба. Тахан из аьттув бий вай кийчбе? Аьттув ба. Са даь-нанас цхьан тайпара из дика хинна бецаре, тхога чӀоагӀа буийтар цо из тхо зӀамига долча хана. ХӀанз мишта кийчбе беза, аз дӀахьокхаргба, массахана эца болаш ма бий из. Батта жур ба-кх из, беций хӀанз из? Батта жур ба из, но хьоар санна аьтта ба из. Цо постоянно, массахана кийчбеш тхога буийтар из дика ба яхаш тха нанас. Хьа кийчбе ба-кх из? Да, кийчбе. Ер массахана вай даьша леладаь даар да. Хьалха хӀанз сона хезар, боккхийча наха дувцаш, да, мангал дӀаухаш хиннабий, кӀира даккха, ши кӀира даккха, уж дӀаболхача хана шоашца кийчбий, дӀакхухьийташ хиннаб из, дегӀа дика ба яхаш, дий, низ чубола яхаш, буийташ хиннаб из. ХӀанз-м дӀабаьнна бер вообще буаш бац, лелабеш бац. Дунен бохкаш базар тӀа массахана ба, кийчбаь, хоза хете аьнна, хьажа мегаргвар хӀаравар, чам болаш ба из. ХӀанз Ӏа яхача тайпара арахьа наькъа, гаьна наькъа арабоалача наха талхаргбац аьнна хеташ ба-кх, еттача хьажкӀа беш бий из, беций? ТӀаккха хӀанз хьакийчбе безаш, цӀерчоа фу ду Ӏа? Эггара хьалха хий Ӏаш дотт вай. ХӀанз укх пела хина дукха ца тосаш, со хьаьна хилча хала ма бий из, иштта даьтта тосс. Налх ба из, бий? Налх ба. Цхьаволчо маша даьтта. Ма хьалха-м дукха маша даьтта леладеш ма хиннадий, маша даьтта хоза хургда, халча бе дац маша даьтта из. ХӀанз ер ӀотӀаоттадаь, кӀезига тух тасса деза укх тӀа, хьакӀеждаьккхийта деза укх эггара хьалха. КӀеждаьккха хий, цӀерчоа хьакийчъе деза из дӀатоха. ХӀанз хьакӀеждаьккхийта вай укх. ХӀанз ер кӀеждаьккха доале. ХӀанз Ӏаш тасса мара кара безац из. Тух тассад вай укх чу, кӀезига даьтта тассад, и кӀеждаьккха дулма даленга хьа из Ӏочутоссаш, цо дӀакегабе беза. КӀезига, кӀезига Ӏаш тассаш, хӀанз Ӏотасса йиш йолаш ба из, беций? Ба, ба, ба. Иштта гулг хургбоацаш хьа. Гулг хилац цунах. ХӀанз цӀагӀа кийчбе лохтӀа буаш яр бийца, тӀехьарча хана юкъера баьнна. Ох, аз хӀанз дукха ха йоацаш, цу бӀаргабайна, ица, из кийчъяр фу ца хеташ, сай нанна бӀаьхьа бе аз яр. Со хьалчухилча йоах сога, ма чӀоагӀа хоза хеташ биар аз из, йоах, берригаш дӀабиар аз. Хьалха яа хӀамаш хӀаьта хоза ма хетий. ХӀанз сона, аштаса, сона дагадара ди, марха дехкача хана, массахана, са даь-нанас юкъе хулийтар яр, марха дехкача хана хулийтар. Дика мецлацахаш, мецлацахаш. Зигле. Цу чу хьакӀижахкалца дӀачӀоагӀъяьй аз, хьачӀоагӀъяь тӀаккха. Аштаса. ЛегӀаяр хьакийга безар тӀаккха. Бикъбала безар. Кхы беза бий, хьо, уже беза бий? Из хьожаргда. Из хьабихьа мел лу, бикъ лу из меций? Бикъ лу да ши. Хьаж шоана дӀакхетаргьяц, но хьаж чӀоагӀа хоза йоагӀа укхунна. Етта хьажкӀай. Хьаж хьайолалу укхунна. КӀезига. Аз легӀо цӀерат латташ кегий из хьаз. Ший дӀатеха даьтта хьакъаьсте, Ӏалатта боацаш, иштта хул ца хулац? Хоза хул чӀоагӀа, иштта хила безар. ХӀанз кийчба из уже. А, иштта сахабаьлар, сахабаьлар. Хьабоал. Уже батта кийча ма бий. ХӀанз тхога нанас баьтташ тайпара аз дӀахьокхабер, мишта Ӏочубилла беза. Иштта Ӏочубилле. Ший еттача хьажкӀа хьабар хьажжац, сахьате хьабалбалац. Хоза хул чӀоагӀа. ХьакӀижахкари, ши кхаь минот аз баттари, аз хьалха къаза. Кхаь езац сиха боал из йисте. ХӀанз тхога из дайтача хана нанас. ХӀара сага боккхачарна хоза хетар кӀезига кӀолд ӀотӀатасса буаш. Кхы дӀа кегацеш. Кегаци, хӀа, иштта ӀотӀатассе, хьал, иштта кӀолд. Цунца цхьана, хӀанз са даь-нанас боккхачар иштта буаш бейнаб сона, чӀоагӀа хоза хул. Е кӀолд дий кӀезига диро хила еза. Еш яла кӀолд дий. ХӀа, хӀа. ХӀа. ТӀаккха иштта кӀезига дӀаэе. Даьтта из дой цхьаволча даьтта юкъе тохарицан. Даьтта тоха дезац, кхоачам ба кхы дезац из, хӀана аьлча, со хьаьна долаш да уж уже, хала хургья из кера, кхы хӀама тоха езац цунна, иштта. Марем, хьажал, хӀанз Ӏа хьакийчбеш тайпара кийчбеш шура ба, е цо дӀа мел шурил кийчбеш хиннар хиннад? Хиннаб кхы, дукхачарна хоза хеташ, вал юхьац еш, етта шура йий, Ӏочуетта шийла йолаш тайпара. Цу чу хьакегабе кийчбеш хиннаб ераш. Батта ма бий из, ба, шийна хоза хеташ тайпара. Иштта хоза сона из кийчбеш болга. Хоза даар да. ДӀайха езача яр кхариц. Е, 5 минута хьаяь йоалаш хоза даар да. Хьажал, хӀанз цӀа чу кӀаьжахка хий, фуд из хий, цхьа пела хий да-кх из, цо хьакӀаьжахка хӀама минут яц. ХӀама яц. Из кегаш из Ӏочутоссаш ве яьккхар, ер 2-3 минут ха. Кхы ха яц. Ха яц, дӀалоацари. Яц. Кера атта дика хӀама я. Е, полезно дика хӀама я чӀоагӀа. Да, болаш хилча. Аз ма дарра гӀалгӀай шу вӀашагӀкхийттад вай. ФатӀа, гӀатта, гӀатта, Ӏуйран балха аравалалехьа ший Ӏохайна, ший унахцӀенон кхача бе а саг аравала дӀаваха йиш йолаш, из цхьа хоза вӀашагӀкхийттад ер. ХӀанз, Марем. ХӀанз укхунца цхьана чӀоагӀа хоза хургдар вайга даларе гӀалмакх чай. ГӀалмакх чай молаш хиннад. ЧӀоагӀа хоза да, полезно да. Кхы хӀанз тха нанас деш дар масхам яхаш. Из квас да. Из масхам журагӀа деш хиннад. Цу хана леладеш хиннад. Хиннад. Мангал, жега дӀаболхаш бола маӀа нах шоашца цхьана дӀакхухьаш хиннад из. Из малача хьогалуцар оал нанас. Тхона кийчдора цо из. ЧӀоагӀа хоза чам болаш да. ДӀаьха денаш ма дий из? Да. Дала аьннадале, цхьаькхаза вӀашагӀкхийтта, из мишта кийчду, из дергда вай, хьакийчдергда вай из, Дала аьннадале. Хоза да, да. Кийчдеш леладеш дий из? Кийчдеш, оаха минат из чӀоагӀа хоза хет массанена. Хоза хет. Да, хоза да чӀоагӀа, чам болаш да. Дала аьннадале, тӀехьарча хана, тӀехьа тӀайоагӀача хана. Хьожаргда-кх вай из. Яхаш ба из гӀалмакх чай, тӀехьарча хана, тӀа дӀадоалаш шура техе, дезача шекар техе. Шекарца, ну, бой боккхийча наха дукха мел болчар тухаца цхьана минат из. Чам болаш хиннад, хоза хиннад. Из хана йоахац. Уж вай вайнаьха даараш, вайнаьха мотт, е деррига хӀама чӀоагӀа диц ца долийташ, чӀоагӀа бусаре, де вай хӀамаш дусаре чӀоагӀа дика хетар, цунца цхьана вай къаман мел дола хӀама дӀа ма доалий вай. ГӀалгӀай шу аьнна цӀи йолаш лаьрхӀа оттадир сискал. ЧӀоагӀа хоза. ХӀанз масса болча гӀазкхаша а, кхыча къаман наха а шоай кийчъеш йола шоай яа хӀамаш чӀоагӀа хьахьокхаш ма дий, вай кхы йоацаш дац, дукха хӀама я вай кийчъе, дӀахьокха а, е. Вай фуннагӀа дувце, хӀанз вай боккха мел болча наха вайнаьха яа хӀама хозагӀа хет, юаш хилча а, цӀагӀа лелаеш хилча а. Хоза, сона хоза хет вайнаьха яа хӀамаш. Вай кхы, вай хана яа ма йий уж, вай зӀамагӀа долча хана, цудухьа вайна хоза хет уж. УнахцӀена цӀена хиннаб. Хиннаб, могаш хиннаб. Халонаш ловш чакхбаьннаб, сискалцара хӀама дика леладаьлга хургда-кх из деррига. ТӀаккха хьона Даьла раьза хилва, Марем. КӀезига хьийгар Ӏа. Ӏа яхаш, тӀаккха сел дукха ха яр дӀалаьцар. Яц. ХӀаьта цар тхоаш чам болаш истол хӀама дас хӀама хул цох. Да. ТӀаккха вай тхьовра ма аллара, тӀехьа тӀайоагӀача хана дегӀа дале, вӀашагӀкхийтта. Дала аьнна дале. ГӀалгӀаша леладаь хӀама. Накъадаьнна, моллагӀа саго ер кийчдой дика хетаргда сона. Леладой ер рецепт, хоза ма дий чӀоагӀа вай къаьнара хӀамаш леладеш хилча. Дала беркат долда тхона. Даьла раьза хилва шоана. Мехкахой, тхо хьоашалгӀа даьхкадар Наьсаре Эжаркънаькъан Марем йолча. Шоана тхога хьажара Даьла раьза хилва, Ӏадика хийла шун.